Un felis anochi, un bon bini mi kier a extende na tur nos viewersnan, esnan cu ta sintonisa nos for di YouTube, Facebook, via streaming, personanan na Kòrsou, Hulanda, Aruba i Boneiru, un felis anochi, un bon bini den nos programashon Bista Profétiko. Awe nochi nos tin un tema sumamente importante, rumannan por wak riba e pantaya, Ora piká bira legal, lesbianismo, homoseksualismo den kranshi. Kiko awor rumannan? Awe nochi nos tin huntu ku nos nos ruman Steven Cristina ku lo bai hiba e parti aki, trese e parti aki ku tur su uitlegnan ku luho i detaye biblikamente pa nos awe nochi. Un felis felis anochi tambe pa un i tur. Nos ta kontentu pa tur ku ta wak nos tambe den e programa Bista Profétiko akinanan. Manera Jennifer a menshoná kaba e tópiko, manera di bisa ora piká, manera nos ta mira riba pantaya, bira legal, lesbianismo, homoseksualismo i hopi mas eigenlijk mi por bisa den kranshi. Mi ta kere nos tur Jennifer a wak eigenlijk kiko a sosodé ayenanan 27 di yüli 2024 ku ta tras di lomba ei hende por a mira e suseso, e promé matrimonio entre dos persona di e mesun sekso. Dus esei eigenlijk komo studiadónan di Beibel, studiadónan di profesia, nos ta mira ku esaki eigenlijk ta un señal ku nos ta bibando eigenlijk den e último tempu. I den e kuadro ei, komo studiadónan di Beibel nos a mira e esaki komo un punto alarmante, pa asina ei nos por Tochi for di punto di bista bíbliko. Pero mi ta kere promé ku nos bai mas aleu, laga nos skohe esaki bo te riba pantaya. Pa nos por wak kiko a pasa. Sí. No tur rumannan sa, laga nos wak kiko a pasa 24 di yüli. Juist. Pero no solamente esei, promé ku nos drenta den e tema, mi kier a lesa, i ta bon pa nos para ketu akinanan. E ta bisa den e presentashon aki di bo programa Bista Profétiko, No ta presentá e programa aki pa lansa un atake personal riba ningun individuo ku ta bai wòrdu mustrá den e video aki, den e tema aki, sino mas bien nos ke presentá tur e susesonan enkuanto e tópiko den e aki den e lus di Beibel i profesia bíbliko. Dus Dios ta stima tur hende, meskos nos tambe ta yamá pa stima i sirbi tur hende. Pues bou di ningun sirkunstansia e tema aki i nos intenshon ta pa lansa un atake riba niun hende, sino mas bien hasi un yamada amoroso pa tur hende yega na repentimentu, kombertimentu, i esei ta Dios su deseo, lógikamente nos tambe su deseo. Anto esaki nos a pone riba pantaya, Jennifer, pa tur nos fidentenan por mira, pa nan sa ku hey, E no ta un atake. E no ta un atake. E no ta nada personal ku yu hende. E ta, e ta un yamada. Ok, dus awe segun nos ta bai studia, nos ta bai mira Dios su yamado, right? Amen. Ok, ban wak pa nos por kuminsá e promé versíkulo aki den e buki di Ezekiel. Nos no ta bai kue tur, rumannan por kue saka un screenshot, anto asina ei por les'é trankil despues. Ok, Básikamente loke ta bisa den e versíkulo aki di Ezekiel 3, versíkulo 18 te ku 21, e ta mustra nos eigenlijk akinanan, Jennifer, ku nos tin ku spièrta. Yes, ta nos deber. Ta nos deber di spièrta e hende. Anto, manera nos a bisa awor, Dios su deseo ta pa e hende por bira. Dus nos tin ku simplemente nos tarea ta komo atalayanan. Komo esnan ku ta wak riba e muraya i mira e peliger, mira e tempu di kual nos ta biba aden, spièrta. Esei ta nos nos trabou. Oke, nos por les'é, ban mir'é. Versíkulo 18, Ora mi bisa e malbado, Lo bo muri sigur, i abo no spièrt'é, nin papia pa spièrta e malbado pa laga su kamal kaminda p'e biba, e malbado ei lo muri den su inikidat, ma su sanger lo mi eksigí for di bo man. Ok, dus ki ta pasa yori Jennifer si mi disidí òf abo disidí di mira e peliger, mira ki ta pasando i keda Keda ketu? ketu. Ya, e sanger di e persona Dios lo eksigiele for di mi man. E ta algu hopi serio. Juist, juist. Dus den e kuadro ei komo bista profétiko nos no por keda ketu. Un saludo tambe, m'a lubidá, pa tur nos rumannan na Kòrsou tambe, Jennifer. Ainda tin speransa na Kòrsou i esaki ta ainda tin speransa na Hulanda. Dus akinan nos ta sigui huntu, ok. Sierto kosnan nos ta graba apart, pero sierto kosnan Nos ta graba huntu. Juist, juist. Amen, Ok, amen. ban wak e versíkulo, les'é pa mi, Jennifer, hardop. Ma si e malbado bira for di tur su pikánan ku el a kometé, warda tur mi statutonan i praktiká huisio òf huisio i hustisia, e lo biba sigur, e lo no muri. Ok, laga nos kue e otro tambe den kòrtiku, e ta bisa. Pasobra mi no tin plaser den morto di ningun hende ku muri, Señor Dios ta deklará. Asina anto, repentí i biba. Juist, falta un A tras di dje, mira ke el a komé bai kuné. Ja. Pero ok, dus Dios ke pa e hende repentí i biba, e no tin plaser den morto di ningun malbado. Ok, pero awor nos ta bai para un ketu riba e echo aki di Mateo 24, ok, e ta bisa awor siña, versíkulo 32, siña e parábola aki for di e palu di figu Ora boso mira su ramanan, a, su, ora su rama bira moli kaba i seka su blachinan, boso sa ku zomer ta seka. Dus, den otro palabra, Dios ta mustrando nos ku, hey, bo por wak meskos bo ta wak na e naturalesa, òf bo ta subi weerberig, wak, oké, awe ta bai tin solo, oké, awe nos por bai laman, pasobra ta, a, tin, tin, no, awa no ta kai. Goed weer. Dus, asina bo por detektá tambe e ora ei Ki ora Hesus su binida ta serka? Right? Ok. Dus laga nos sigui wak aki nanan. E ta bisa yori ku e dianan, boso wak, e, e, e ta bisa pa nos por link e binida di Hesus manera ku e dianan di Noe. Yes. Right? Dus den e dianan di Noe tabata tin kasamentu i dunamentu Dunamentu di pa kasamentu, kasamentu. pero te ora ku e deluvio bin kai, e arka sera i hende no a ripará esei. Awor, Ta un kasamentu, wak, Dios a instituí matrimonio. Dus kon bin kasamentu i duna na kasamentu den Mateo 24 akinan ta un señal. Alright, dus e ora nos ta komprondé ku tin un kasamentu no apropiá. Pa Kristu. Juist, ta tumando lugá ku ta kana hiba e ora ei na Hesus su binida. Nos tin un mas, Lukas 17. Ok, e ta bisa abo den versíkulo 29, kisa bo por les'é. Tabata meskos ku a sosodé e di e dianan di Lòt. Nan tabata kome, nan tabata bebe, nan tabata kumpra, nan tabata bende, nan tabata planta, nan tabata traha kas. Ma riba e dia ku Lòt a sali for di Sodoma, a yobe kandela i e swafel for di shelu i a destruí nan tur. Lo ta meskos riba e dia ku e Yu di hende wòrdu revelá. Riba e dia ei, no laga esun ku ta riba dak i kende su biennan ta den kas baha pa kohe nan. Bai ku nan, i meskos no laga esun ku ta den kunuku bai bèk. Kòrda riba Lòt, su esposa. Ok. Dus e ta bisa pa nos por kòrda riba Lòt su esposa. Dus el a link tambe, dus mesun kos ku e dia di Noe, el a link e susesonan ku ta tuma lugá eiden, meskos e ta link tambe e susesonan ku ta tuma lugá òf ku a tuma lugá den e tempu, den e dianan di Lòt ku su binida. Dus ora bo mira loke ta tuma lugá den e dianan di Lòt, den e dianan di Noe, Bo por sa sigur ku Hesus su binida ta serka. I den e kuadro ei nos komo bista profétiko a hak in riba e suseso pasobra nos ta bisa, Hey, wanta, tin algu ku a tuma lugá den e dia di Lòt, i e ora ei e ta tumando lugá tambe den nos bista. Dus nos tin ku highlight, nos tin ku spièrta, nos tin ku supla e trompèt pa hende por mira ku hepa nos ta bibando realmente den e e tempu final kaminda Hesus su binida Ta lo bai serka. ta serka. Juist. Amen. Awor, laga nos double check algu mas, paso nos ta kòrda kinan, akinan tabata ta, ta kòrda awor ki fika be 2019 nei, ok Alcy, 2019, 12 di yüli, nos ta mira riba e pantaya, e ta bisa lista di preokupashon. Di pueblo di Kòrsou pa e lei di matrimonio entre personanan di mes un sekso. Dus nos ta mira pastor Inanan tambe, laat wak e nòmber djis a sali for mi mente un ratu. Ok, nos ta bin bèk riba e nòmber di pastor. Ok, Said Flores ta te. Pastor Said Flores Inanan bogando akinanan Pasobra e no ta eens tampoko, e ta un dje pastornan ku a sali papia, e no ta eens eigenlijk ku kasament. Dikon? Pasobra e no ta bíbliko. Juist, dus el a protestá kontra. Anto mi ta kere mesun kos ku pastor Said Flores a protestá, nos tambe komo pueblo berdadero di Dios mester protestá eigenlijk kontra e abominashonnan aki. Awor nos sa ku nos no por kambia nada. Pero si nos por spièrta hende pa bandoná e ora ei e e estilo di bida ei pa nan tambe por apseptá Kristu i su mandamentunan i loke Beibel ta bisa i salba. Bèrdat? Sí, bròder, si bo sa kiko ta lokual ku a estrañá mi pasobra Ja. Flores ta di Iglesia Pentekostal, tòg? Juist. Unda e yunan di Dios ku tin e mensahe berdadero a keda den e Ja. den e parti aki? Mi a puntra mi mes. Juist, juist. Ja. Unda nan a keda berdad. Pero nos ta gosa e balanti balentia tambe di esnan ku ta ta para pa loke ta bíbliko, hè? Alright. Dus e ora ei Said Flores di akinanan a a a papia tabata, pero esaki ta na 2019 i bo ta maginá bo mes ku okey dor ku nan a protestá e kos lo no bai tuma lugá, Pero nos ta mira ku e koriente ta asina fuerte ke ta pusha i tòg e matrimonio di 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 mesun sekso ta Ta tuma wòrdu lugá. realisá. Juist, juist. Pero ta importante tòg pa nos protestá. Wak awor. E ta bisa igualdat akinanan tambe den esaki na 2018, un aña promé, Un aña e ta promé. bisa igualdat Kòrsou ta sigui lòbi pa matrimonio di mesun sekso. Riba Vigilante Ah, bo por ñele, e ta bisa esaki. Dus e koki tabata un issue ongoing. Ja. Right? Dus ta un pushamentu constant p'e ko tuma lugá, un fight back. E pueblo ta bringa, Pastor Said Flores, otro pastornan tampoco ta apsete. Ok, dus un lucha. Yes. Pero el a primi perta tur el a tuma lugá dia 27 di juli. Pero right, nos ta bay wak awe Kiko mas skritura òf riba pantaya nos por El a mira? sosodé pa ta e promé pareha pa historia aki na Kòrsou. E ta algu ku pa nan sigur ta grandi. Selebrá en grande pa lokual a tuma lugá aki, esta e kasamentu di e promé pareha di e mesmu sekso. E selebrashon ta tumando lugá pa lokual ta trata e kasamentu di mesun sekso entre e pareha femenino ku a marka historia aki na Kòrsou komo e promé pareha ku a drenta matrimonio di forma legal. Nan ta kanando huntu, ta bai paden, drentando, subiendo trapi. E aplauso na e momento ei, nan, nos no por mira nan n'e distancia aki, pero sigur i ta, lo ta felis i contento prome un cu a drenta den matrimonio oficial. Dus, bo por a mir'é, Jennifer, bo por a mir'é. Ja. Ja. Ki bo ta pensa di esei? Bo sa, Steven, en werkelijkheid nos ta bibando den ultimo tempu, pasobra un par di aña pasá, menshoná un suseso asina aki so tabata tabú. Na Kòrsou e tabata enteramente un tabú i di un tabú el a para bira un matrimonio legal. Dus esei ta mustra nos awe den ki tempu nos ta bibando. Pasobra apesar ku tabata tini hopi yu di Kòrsou ku a a gaat hier tegen op in, tòg el a sosodé. Dus e akinan tambe bo ta mira ku opinion di un bando opuesto tampoko no ta konta mas. Ya, dus. Dus aki bo ta mira bèrdat televidente ku ya, nos ta mira e matrimonio aki entre Danica Marquez i tambe Melinda Angel a tuma lugá akinan kual ta e ta e promé matrimonio di hende di mesun sekso aya 27 di yüli ku a kaba di pasa, dus ta 20 24. Anto e ora ei bo ta puntra bo mes, Ok, kua ta e tempu? Ora bo mira e señalnan aki, sabi ku e binida di e Yu di hende ta serka. Juist. Bo, ora nos wak aki nannan bèk riba pantaya, nos ta mir'el, ok, bo por lesa. Anto esaki ta hopi, mi ta, ya, mihó nos, nan a bisa esnan ku ta wak nos por par'é. Saka un screenshot di dje, les'é trankil, ok, pasobra bo ta mira kon nan a para esaki, despues nan a bin bek, despues Korte Supremo a bini ban dikta esaki, anto el a pasa tòg, pero e korte un tiki mas bou a lucha kuné un tiki, pero tòg finalmente Hulanda tambe a primi pa e kos sosodé tòg. Bo a mira kuantu power eigenlijk, i un beki nos ta bai wak tambe, ken ta tras di henter e asuntu aki. Alright? Ok, Korte dus e Supremo na e kos ta Kòrsou hopi. Laga nos awe wak mainta a mas. aprobá matrimonio di mesun sekso na Aruba i Kòrsou. Den un sentensia awe mainta, Hof na Kòrsou a dikta sentensia den dos kaso, uno na Aruba i uno na Kòrsou. Hof a disidí ku matrimonio pa personanan di mesun sekso ta posibel na e dos pais. Esaki ta e konklushon di wes den su sentensia. Dames en heren, samengevat oordeelt het Hof als volgt. In de wetgeving van Aruba en Curaçao is het huwelijk gereserveerd voor personen van verschillend geslacht. Uit rechtspraak van het Europese Hof van de Rechten van de Mens volgt dat die stand van zaken geen schending van het Europees Verdrag van de Rechten van de Mens oplevert. Cruciaal daarbij is dat het EVRM een bepaling kent waarmee het traditionele huwelijk tussen personen van verschillend geslacht is verankerd. De staatsregelingen van Aruba en Curaçao kennen die bepaling echter niet. Zij kennen wel het discriminatieverbod. Het Hof komt tot de conclusie dat de uitsluiting van het huwelijk voor personen van gelijk geslacht in strijd is met het discriminatieverbod en dus onverenigbaar is met de staatsregelingen. En daarom verklaart het Hof voor recht dat bepalingen uit de wetgeving van Curaçao en Aruba geen toepassing vinden voor zover daardoor het huwelijk tussen twee personen van gelijk geslacht zou worden uitgesloten. Verder merkt het Hof op dat in Curaçao het EVRM wordt geschonden en de staatsregeling wordt geschonden doordat er geen geregistreerd partnerschap is ingevoerd. De uitspraken van vandaag hebben geen gevolgen voor de wettelijke regeling van adoptie. En verder moet worden afgewacht of partijen in cassatie gaan en zo ja, hoe de, raad, hoe de Hoge Raad erover zal oordelen. Dus nos por mira akinan. Dames en heren, dit waren de twee uitspraken. De zitting wordt Den su Ya, sentensia Hulanda, wes hè? a bisa Ja, ku ja, kiko esaki nan a no disidí kier men nos ku por mira mañan akinan mes un tambe. pareha di. Eigenlijk kiko ke men di kon e Korte Supremo aki a dikta esaki i no a tarda ku manera nan a bin ku e lei aki manera el a pasa hende ta pará na rei kla pa kasa. Dus nos ta mira ku asina ku e leinan ta primi pa pèrta pasa mes ora einanan nan ta legalisá anto Es mas, pasobra Bijbel ta bisa nos eigenlijk ku esaki no ta, Dios no ta permití esaki, pero e kos di mas kruel ta el a wòrdu legalisá. Ke men di otro palabra, piká a wòrdu legalisá. Right? Esei ta e kos felu, eh? Esei ta nifiká tambe ku e reglamentonan di mundu no ta kana huntu ku esun di Bijbel mas. No, no, no. Dus, ya. Ok, anto ora nos sigui wak, bo ta sigui mira, Supreme Corte ta bisa ki nan rules that same sex marriage is now permitted na na Aruba y Kòrsou. Ok, dus bo por kasa hende di mesun sekso. Nos wak un bia mas bieu kon nos ta mira kon ta komuniká ki nan. Right, esaki ta dia nan ku nos ta kue fe publiek mes. Danica en Melinda, het lesbische koppel dat vandaag elkaar het jawoord geeft, streed een juridische strijd van 4 jaar om te mogen trouwen. De trouwzaal van de burgerlijke stand in Willemstad was vanochtend hermetisch afgesloten. Ook de pers moest buiten staan. Een aangekondigd protest van tegenstanders bleef uit, al liet een enkeling toch van zich horen. Ja. Tenemos ku mira e pareha. Ja. Pero brother Steven moet mira Daar had het gezelschap binnen geen boodschap aan. Familie en vrienden waren getuigen van een voor Curaçao historisch moment. Esaki ta algo korekto, bo ta voel correct aan. Famia Market Angel. Trouwboek, man. In de loop van dit jaar zullen er nog een tiental koppels van hetzelfde geslacht trouwen. Geluiden tegen het homohuwelijk zullen naar verwachting niet snel overgaan. Maar voor veel Curaçaoenaars is dat vandaag even niet van belang. Iedereen was echt blij voor het koppel. En het mag. Liefde is liefde en het mag gevierd worden door iedereen. Oké. Ja. Bueno, dus nos a mira eigenlijk un parti di dje. Oké, kon esaki, ja, tambe su kolega tambe a duna algun palabrashonnan tambe, bo por mir'ele. Aki na minister Seintje Seintje. Tambe, juist, su kolega. I finalmente komo minister tambe. Nos por wak tambe un tiki mas. Despues bo ta mir'é ta duna su opinion riba e asunto aki. Despues nos ta bin bek riba dje den un otro tema, nos ta bai skuch'é un tiki mas. Dus, asina. Ok. Pero mi ta para un rato akinan. Dus asina leu ku nos por a mir'é, Jennifer. Nos a mira yori ku e kos a tuma lugá. El a tuma lugá. Dus e ta un asuntu serio, nos ta bai wak un beki tambe. Nos ta kohe djis un par di video pa nos mira ke asuntu aki ta públiko, ta un asuntu eigenlijk no ku nos ta kue for den skondí, sino ta algu ku a tuma lugá públiko, ta p'esei nos ta adres'e, nos ta tok'ele tambe públikamente. Publikamente. Juist. Awor aki, awor nos ta papia di pastor Said Flores, i nos ta bai wak awe tambe kiko mas yora ei Said Flores tin di bisa. Laga nos wak e riba screen un Segun rato aki, no? pastor Said Flores, presidente di Asosiashon di Pastornan Kristian, bendishon riba parehanan homoseksual ta dunando aprobashon na e relashonnan aki i di ningun manera por bendishoná algu ku Dios no ta aprobá. Manera konosí, televidente Papa Francisco a duna pastornan katóliko pèrmit pa bendishoná parehanan di mesun sekso. Relashoná ku esaki nos tin e reakshon di pastor Said Flores. Mi tin ku bisa si ku akinan mi ta duna komentario riba un otro denominashon kristian, dus ya ta pero ok pa lo e diferensia grandi ta di mes entre nos protestantismo i katolisismo ta ku protestantismo no ta kai bou e papa, nos ultimo outoridat ta e palabra di Dios, kimen si ta den palabra di Dios nos ta bai ku esei i nos no ta mira den e palabra di Dios bon ni den naturalesa ni den den biologia un posibilidat pa un aprobashon, un goedkeuring riba e akto homoseksual ei no. Mi a lesa e dokumento ofisial ku e bulletin ku Roma a saka, anto mi a pasa den djele, anto mi a mira si ku a pone hopi restrikshon ku no por usa liturgia di matrimonio pa ku e bendishon aki. Tambe ta un algu manera un bendishon spontaneous, tin hopi limitashon, pero al fin y al cabo tòg ta un bendishon riba e pareha homoseksual. No pasobra nan tin un negoshi huntu, nan ta pidi bendishon riba nan negoshi òf nan tin un problema di salud òf familiar, anto so esei esei ta otro, pero ta Specifiek pidiendo un bendicion riba nan relacion homosexual, incluso e parti, manera e palabra dice homosexual, e parti di sexo. Entonces es un cos anatural, Romanonan uno ta bisa, Levitico, tin yen versiculo den Bijbel, buki di Judas, Timoteo. Bon, Génesis mes, Dios a krea hòmber i muhé konforme nan diseño pa, entre otro, reprodusí. Génesis 19, tokante di Sodoma i Gomora, anto esei ta keda wòrdu menshoná den tur sobrá Beibel, ke men e e akto ta akto gewoon algu ku semper tabata eksistí, hende ta hasi tur sort di kos, ku bestia i ku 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 kadaver, sorry mi tin ku bisa, pero tur e kosnan ei ta ta kosnan ku a pasa den pasado, pasando ainda, nos ta mira hende ta bai será tambe pa sierto. Casonan di mal comportacion sexual, pero ke men pero nunca den historia no tabata existi un un reconocimento di parti di religion of di parti gobierno pa cu e acto sexual ey. Dus nos nos ta mira cu bo no por bendiciona algo dunando aprobacion, bo ta duna aprobacion ora bo bendiciona e e acto no, e e relacion homosexual ey. Anto esey nos ta mira no no ta e no ta bay, e no ta den Bijbel, di niun manera bo no por bo no por bendiciona algo. Ok. Dus aki nan nos ta mira yo rey Jennifer con Pastor Said Flores a splica esaki. Ja. Ok. Dus el a sali eigenlijk pa splica cu e cos no ta cuadra, e cos no ta klop. Eigenlijk e ta tuma lugá, No ta pero nos a mira, bíblicamente. juist, esaki Ja. tabata e promé sowieso ku e matrimonio a tuma lugá, pero tòg el a tuma lugá. Dus ta parse e ora ei ku tin un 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 bringamentu kontra e palabra di Dios. Dus anke Beibel ta bis'é, nos ta hasi loke nos ke tòg. Tòg. Juist. Ja. No mira, dus un rebeldia, den otro palabra, kontra e palabra di Di Dios. Dios. Right. Dus Despues di esei nos ta haña logicamente Pastor Curtis tambe ta bini aden, right? Anto e ta duna su version e e e con e ta mir'é a base di esaki. Lo nos wak e Siguiente tambe. deklarashon. Un felis anochi na bo tambe, na tur esnan ku ta sigui notisia na e momentunan aki. Kontentu ku bosan ta aserká nos, pasobra un di e kosnan ku nos ta tuma nota di dje komo iglesia ku e rais di konfushon Ta sinta den ken ta e fuente di bo informashon. Anto demasiado hende ta permití nan mes keda informá pa esnan ku no juist ta di Iglesia Katóliko ni por papia na nòmber di Iglesia Katóliko. Anto pa e motibu ei nos ta honra naturalmente e entrevista aki pa duna klaridat i bon splikashon. I pa e motibu mi ta kere ta bon pa nos kuminsá na promé lugá kiko e dokumento no ta. Na promé lugá e dokumento aki no ta un lei. E no ta un kambio di doktrina. E no ta nifiká algu kompletamente nobo. Mas bien, e ta duna klarifikashon sí i un diferensha entre e doktrina di iglesia den relashon ku e trabou pastoral ku bo tin ku hiba komo un pastor dirigí na tur hende. Anto p'esei e dokumento aki ta konektá ku otro dokumentonan di Iglesia, inkluso di Papa Francisco mes, i alabes e ta duna kontesta tambe na preguntanan ku a surgi, por ehèmpel na Alemania bou di sierto obispunan pa loke ta trata e parehanan di e mesun teksto ku ta den relashon ku otro, pero no solamente esei pero muchu mas. Ta p'esei e dokumento aki tambe no ta un dokumento ku en prinsipio ta atendé ku parehanan di mesun sekso. E ta un dokumento ku ta papia tokante bendishon i e ta papia tambe tokante bendishon na personanan ku ta den un relashon inregular. Iglesia ta rekonosé relashonnan iregular, por ehèmpel, dos persona ku a divorsiá pero nan no a anulá nan matrimonio na iglesia pero nan a drenta un relashon nobo ku otro persona. Persona ku a divorsiá, por ta un a divorsiá esun no ku ta kasá, esun divorsiá ku no a anulá su matrimonio na iglesia a bai kasa ku otro persona. Ta un relashon ku nos ta konsiderá iregular i tambe nos ta konsiderá un relashon iregular, por ehèmpel personanan ku ta den relashon ku un persona di mesun sekso. Pero naturalmente mundu i foral sierto medionan mundial ta konektá nan agenda na e pida chikitu ei di e dokumento, anto hasi komo si fuera ku e dokumento ta trata solamente i únikamente Bendishon na parehanan di mesun sekso. Anto esei e dokumento no ta. Tambe ta bon pa indiká ku no ta Papa Francisco direktamente a saka e dokumento. E dokumento a keda saká pa e dikasteria, e departamento di Santa Sede ku ta atendé ku, por ehèmpel, asuntunan di fe i tambe asuntunan di pastoral kon nos ta atendé ku esaki. Naturalmente, Papa Francisco ta duna su aprobashon promé ku e dokumento aki sali. Pues e ta un dokumento di e dikasteria dirigí na saserdotenan pa ku atendementu di, por ehèmpel, bendishon. Tambe ta bisa ku e dokumento aki no ta papia di bendishoná relashonnan di personanan iregular. E ta papia sí di bendishoná e persona. Dus ora bo ta bendishoná e persona no ta nifiká ku bo ta bendishonando su relashon. P'esei e dokumento ta hopi duidelijk ta bisa ku por ehèmpel bo no por hasié den ningun forma spiritual ni tampoko pará den misa pa pa krea un espektativa komo si fuera ku ta e relashon bo ta bendishonando òf ku e tin un konekshon ku matrimonio. Loke si e ta ku ora bo un persona spontaneamente yega serka un pastor pidiendo un orashon, pidiendo un bendishon i e pastor konsiente ku e persona ei por ta den un relashon iregular no ta bai midi esei. Dikon? Pasobra iglesia ta konsiderá e bendishon, e orashon ku e persona ei ta pidi por ta un porta pa su relashon ku Dios i alabes alkansá kombershon. Ja, ja, ja. Randy Brother Steven ta gewoon a cambia, bisti un bachi nobo, anto presente asina, pero bo no por cambia Dios su palabra. Ja, no, Bo no no. por bolta haciele na bo inco, locual cu nos ke, no, e no ta corecto. Juist, juist. Dus si mi por a comprende Pastor Curtis bon, e ta bisa ok, nan no ta bendiciona matrimonio irregular, pero si e persona. Den pica. Ja, ok, dus como persona e por bin, e ta haña bendicion, e ta haña oracion, ok, pero no e hecho nan ta bendiciona e matrimonio inregular, dus den e caso cu hende den mesun sexo of un hende divorcia etcetera, pero e e ta come round riba e meun ko. Nem te bisa, ki ta e verschil? Kiko ta e E ta verschil? come round riba e meun ko pasobra fuera bo sa of ke persona bisa bo of bo mes ta nota, bo por puntra, ok, dus fuera bo benshoná e persona eigenlijk e persona no ta bisa ke bo sin pèn un bendishon gewoon riba su mes asina. Dus e no ta bin kasa por nada toch? Juist, e e punto mas bien ta ku e ta bin pidi un bendishon riba su matrimonio iregular. Iregular anto pa su mes. Juist. Dus, ja. Pa su mes, pa e matrimonio. Matrimonio. Right. Ok, dus nos nos ta bay sigui mira. Awor nos ta mira kiko e papa mes ta bisa den e cuadro aki. Ok. Ser homosexual no es un delito. No es un delito. Sí, pero es pecado. Bueno, primero, distingamos pecado por delito. Pero también es pecado la falta de caridad con el prójimo. ¿Y vos cómo andás? Y ser homosexual no es un delito. Es una condición humana. Es un condición humana. Ja. Mira, Wow. dus, laat ons, laat ons bole Ser homosexual no es un delito. También ser homosexual no es un No es un delito. delito. Sí, pero es pecado. Bueno, primero, distingamos pecado por delito. Pecado Pero también es delito. pecado No se la puede falta de caridad con el identificar por prójimo. el ¿Y vos delito. cómo andás? Y ser homosexual no es un delito. Es una condición humana. Ta un kondishon humano. Ta un kondishon humano. Ok. Well, en bèrdat, señora Jennifer, bo ta ña bo ku tin hende tin be no por komprondé kon bin nan ta sinti esei pa ku un hende di nan mes sekso. Ja. Ok, bo ta ña bo ku esei hende ta lucha ke ko, lucha ke ko, lucha ko, pero tin solushon. Ja. Right? Pasobra ora nos wak kiko Skritura ta bin, i tin hendenan hopi tambe ku ta bai iglesia. Of sierto iglesianan spesífiko. Pero si nan ta kere i i tin poder den Cristo Jesus, no ta bèrdat? Pa tur, pa liberashon den kualke kos ku bo ta pegá kuné, sea ta adikto na droga, adikto na kasino, adikto na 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 pornografia, Sigaria, adikto, sigaria, droga, whatever. alkohòl. Juist. E ta e ta kai bo e men kos. I esaki tambe e piká di homoseksualismo òf lesbianismo òf hende ku ta ku tin dos tres, whatever ta bo kos. Tin poder den Hesus eigenlijk pa libera bo di kualke kos ku bo ta pega òf sinta kuné. Alright? Dus e hende por tin su kos ta lucha kuné, en sa kon handle kuné, pero Kristu Hesus, ora ku loke nos ta, Kristu Hesus ku nos ta kere den dje, tin poder eigenlijk pa libera kualke hende ku ta sinta ku kualker kos. Alright? Ya, brother Steven, laga nos ta hopi duidelijk, Dios no ta odia e persona. No. Ya, Dios ta detestá e piká. Dus e lesbiana, e homoseksual, awe nochi nos ke bisa bo, Kristu stima bo. I, Juist, juist. Pero Su Palabra ta bisa ku lokualnan ku no bo tin ta hasiendo, e ta un abominashon, e ta un piká. I mesun kos ku ami ku por kometé un piká, tambe ta kai bou di e mesun kos, pasobra den piká no tin measurement. No, no. Manera Papa bisa awor tin, e no ta un delito, nos tin ku piká ta piká, period. Ja, ja. No tin, no ta existi piká grandi, piká chikitu. Si Dios a bisa no mag, no mag. Juist. Nos ta mira riba pantaya tambe ta bisa kinan grupo di priestnan, ok, sacerdotenan, ta ta laat me bisa vows to defy Vatican and continue continue blessing same sex couples. Ke men nos ta mira akinan, esaki ta riba e website CBS News, ok, no ta nos ta bis'é, nos ta gewoon kue loke notisia ta bisa, ok, anto kisas nan por bisa ah no pero ta fakes news, no, nos ta bai na e fuentenan mes diferente pa bo mira ku tur ta bisa meun ko, ku ta nos ta bis'é, pero nan ta kontinuá na bendishoná same sex couple. Dus, lokual ku Curtis Meris a bisa bo, el a purba mo di drecha e kos, pero nos ta mira kiko e mes un papa ta bisa, e e e mes un iglesia ta para p'e. Ate ta bisa e akinan, ok, nan ta bisa, ah, pero esaki ta un fuente. Bueno, nos ta bai un otro fuente. Fuente, ya. Ok, esaki ta Slate. Ok, e ta bisa, How the Catholic priesthood became unlikely heaven for many gay men. Dus el a bira un shelu, el a bira un aprobashon pa hopi hende den e kondishon ei. Wak awo. Dus e ta bisa, There are lot of gay Catholic priests. Kuantu? Hopi. Ok, says New York Times report. Ke men, no ta nos ta bis'é, New York Times ta bis'é ku tin hopi gay priests. Ok. Dus fuera e e e sistema aki, e iglesia aki, ok, e iglesia mama, manera nan ta yama nan mes i manera Bijbel ta yama nan mes tambe den Revelashon diesshete versíkulo sinku, ah, mama, iglesia mama, loke mama ta para p'e, eigenlijk nan mes ta para pa henter e e e asuntu aki, e e e sistema mes ta aprobá homoseksualismo, lesbianismo, i tur i i i i i tur e otro kosnan tambe, LGBTQ plus, dus henter e asuntunan ta para p'e, nan ta back e op, ok, di un banda nan ta hasi manera no, nos no ta ku e kos, pero di otro banda nan ta back e op kompleto trai kortina, ok, pero e ta sali na kla, wak e ta bisa kinan, it's not a closet, mira esaki ta New York Times. It is a cage. It is a cage. Dikon? Pasobra ta bisa bo gay Catholic priests speak out. Nan ta sali papia. Ok? The crisis over sexuality in the Catholic Church goes beyond abuse. It goes to the heart of the priesthood, into a closet that is trapping thousands of men. Ke men ta hopi dje priestnan aki ta den e asunto aki. Nan ta den un cage, nan ta den un kouchi. E ta bisa e no ta un closet anymore. No. Ok? Pasobra nan ta trapá, nan no por sali for di e asunto. Awor, ki, kon bin bo ta kere tin asina tantu gay priest den e iglesia katoliko? Nan tin mag di kasa? No, ta p'esei mes. Ok, right. Ok, dus eigenlijk Dios no a bisa nunca mi den Scritura cu un priest no tin mag di casa. No. El a bisa si den Mateo diesnuebe cu tin algun cu lo no casa pa cierto razonnan, pero no cu ami mes ta priva mi mes siendo mi tin e deseo, mi tin tur e derecho di hacié y mi ta priva mi mes, awor mi ta kima di pasion, kima di co ta kima den mi, Mi ta wak un hende muhé, mi no por wak e. Ok, dus mi ta yama e ora ei, ora mi ta sali Nan ku un disidí di amigu. wak otro e ora ei. Sí, di e mesun sekso, paso si mi sali ku un bròder, bo ta bisa, anto un bròder di mi ta, right? Pero siendo trai kortina ta mi frei. Ta esun ku mi ke kasa kuné. Dus, juist, ke men di nos ta mira eigenlijk tur esun. Nos ta wak algu mas akinan. E ta bisa The Guardian, ok, e ta bisa four in five Vatican priests are gay, book claims. Aki, kuater di kada sinku. Awor bisa mi awor, bisa mi awor, dus e iglesia e ora ei mama, logicamente e ora ei mester por aprob'é, pasobra den su seno mes tin asina tantu ku ta pusha pidi Ki dia nos por casa? Casa pa caba. Juist. Ja. A mira, dus ta Ja. pesey e push, ta, ta, ta pesey wak, pesey ora nos mira e koki, nos analisa cada un dje cosnan aki, wak, niun hende no por gaña bo mas. Nope. Papia nechi, papia kiko, bolta e blachi, bis'e no, e ta asina, e ta sana, pero nos ta mira e ta sali tur caminda, niun hende, niun hende ta ciego. Bo sa wak aki, e ta sigui bisa, E ta bisa bo e e sinku shen e pa e buki ku tin 570 página ei, di kual e e djunares franses i outor Frédéric Martel a a pasa tempu kuater aña ta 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 research'e, oké, e ta bisa is a startling account, dus un un asuntu eigenlijk di atenshon Ah, di e korupshon i hipokresia ku ta den kurason. Wak unda e ta? Unda e ta? Den kurason. Den kurason. Di e Vatikano. Juist. According to British publisher. Publisher Bloomsbury. Juist. Oké, pero ta nos ta bisa e awe komo bista profétiko? No. Nos ta simplemente quote The Guardian ku mes a hasi su research. Oké, anto el a mira den kurason di Vatikano tin korupshon i hipokresia. Right? Alright, kiko mas e ta bisa? Some of the most senior clergy in the Roman Catholic Church who have vociferously, Yeah, si. vociferously attacked homosexuality are themselves gay. According to the book to the publisher next week, 80% of priests working at the Vatican are gay. Yeah. Ok. Dus nos ta mira kinan Sei si mi kiko. ta sa, brother. Wel, Ja. nos ta mira, paso, ja, e ta asina ei. I, i, i ja, bo konosé, nos konosé hende tambe ku ta asina ei. Ok, nos Ja. konosé um, priestnan, saserdote òf pastor, manera nos ke Of yam'é. amistadnan ku ta Juist, asina. ku ta Ja. asina ei. Dus e no ta un sorpresa, e no ta un kos ku nos no sa, mundu no sa, nos sa, tur hende sa. Ja. Right? No ta un kos bo por skonde, bo no por dèk e mas. Ok, aki nan nos ta mira e Catholic Malta embrace gay marriage. Marriage. Ati ke men, kiko mas? Laga nos skuch'é. Y esta noche hay controversia en el corazón de la Iglesia Católica. En la Corazón. decisión posiblemente más controversial de la institución en los últimos meses, el Papa Francisco ha decidido permitir a los sacerdotes bendecir Ate, ate, parejas ate. del mismo sexo. Vamos a conversar sobre el tema a continuación con el padre Luis Felipe Gómez Restrepo. Yeah. Padre, gracias por acompañarnos. Buenas noches. Muy Algo buenas cu Dios. noches, ¿cómo estás? Padre, Sí, gracias sí. por darnos Yeah. unos minutos. Sí, ya, Explíquenos si no di qué es lo completo, que pero- está Yeah. permitiendo Ya, bote- hacer el bote- bote Santo mire, Padre. ¿no? Eso Bote- significa bote que el mira, ey, matrimonio pero la entre personas del mismo esposa, sexo se puede hacer Algo en ku la Dios Iglesia te Católica llama hoy por hoy. bajo- abominacion. Juist. E persona ku eigenlijk mester hiba e palabra di Dios mes ta asina. Ja, ja. Ta unda e mundo aki ta bayendo. Asina mes. Wak Ja. bisa Pope Francis ta bisa ken Who am I to etapa e judge a gay people? Juist. I, Ja. i en berdad, i en berdad, Bo no por husga. Sí, pero e ta un realidad ku hende ta asina i Bijbel ta bisa nos ku hende no mester ta asina. Ja. Tin poder atrobe den kiko? Den e sanger di Jesus. Jesus. Ke men komo komo priest, komo pastor, bo tin ku hiba hende na tin viktoria riba e piká en partikular ei. Ja. Ok, dus no ku ken mi ta pa husga anto that's it. No. Ja. Nos tin ku hiba hende na komprendé ku tin poder den Jesus. Amen. Right? Ja. Ta p'esei bo t'ei. P'esei bo t'ei. Ta p'esei bo ta pastor, bo ta pastor, bo ta pastoriá kanenan. No, ja, no ta nos yun su lugá di husga yun hende, esei ta Jesus dia di su huisio. Pero si no tin un yamada, nos tin un yamada pa obedensia na Cristo. Ja. Pa Ja. kumpli ku su mandatonan. I den su mandatonan e ta pará ku un hende muhé no por uni su mes ku un otro hende muhé i un hende hòmber no por uni su mes ku un otro hende hòmber pasobra e akshon aki ta abominashon. Nos a wak e den tempu di Lòt, nos a wak e den tempu di Noe, dus e ta un abominashon. Awor, kada un di e historianan aki, bròder, a yega na e punto ei, nan a yega na na momento ku nan a kuminsá abolí lei di Dios. Awor ki e mundu aki tambe ta yegando na e punto ku nos ta bezig ta aboliendo lei di Dios. I ki ta pasa despues? Entre nos ta mira aki na ta ke mas. New York Times ta sigui bisa, One gay priest, Pope Francis asked who I who am I to judge? Ke men tin mas kaminda. Nos ta mira aki na the gay church. Bo mira ele? E bisa thousands of priests are are closet. E ta bisa closet. E ta bisa and the Vatican failure to reckon with their sexuality has created a crisis for Catholicism. Ke men e ta mustra bo akinan ei ku tin un crisis den e iglesia aki. Crisis, anto fuera bo tin e koi den bo. Bo ta kere bo papia kontra dje ko? No. Ke men e agenda aki di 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 gay pride, lesbianism, homosexuality, nan ta ta primi esaki, ei pasobra ta ya ta e ta den kurason di Vatikano, si mire. Pero nos ta gosa tòg ku tin personanan ku no ta simplemente nos di bista profétiko, pero tin mas persona. Nos a mira Said Flores ta un, pero nos tin tambe akinan e ora ei Pastor Remy tambe ku a para kontra di esaki. Laga nos wak tambe riba pantaya. Dos hòmber ku dos hòmber ku dos muhé ku dos muhé por kasa ku otro. Pa nos e koi ta fo'i òrden, pasobra nan no a kore kampaña p'e. Anto e kos ei ta totalmente kontra di nos leinan ku nos tatanan a traha pa nos. Pasobra si bo kasa e koi ta nifiká ku bo ta bai kibra e definishon di matrimonio. Matrimonio su definishon ta un hòmber ku un muhé. Awor komo ta bai kibra definishon di un palabra asina fundamental pa nos pais? I p'esei nos ta rechasá, nos ke pa nan sa ku nos ta hopi mal kontentu ku nan, p'esei no bin bisa mi ku ta diskriminashon, no bin bisa mi ku ta igualdat, ku nos ta odia hende, ku nunde ku nan. Nos tin problema ku hende, pasobra e marcha bo mes ta mira no ta kontra di homo, e ta kontra di e echo ku nan a hinka den parlamento hendenan ku nos a vota p'e, den un proposishon di lei ku nos no ta aseptá. Anto echo ku nan a papia ku hende mester separá religion for di estado ta ke koi? Ta e ta abo? Ta pa motibu di hendenan religioso, nobenta i piko por siento religioso na Kòrsou por ta den e parlamento ei. Nos ta papiando di kua dos parlamentario? Christian McWilliam, Steven Warhout. E echo ku en bèrdat nan a entregá e lei pa, òf nan a entregá, sòri, e proposishon di lei en bèrdat pa matrimonio di di mesun sekso, pero esaki ta nifiká ku lo ta pa kasa atraves di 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 korte, no den misa. Esaki ta un E proposishon ei tur ta nònsèns. Nos no ta akseptá pa e definishon matrimonial wòrdu kambiá. E lei ku nos tatanan a pone, nos no ta diskutí riba dje. Tin e otro kos pa bai traha riba dje, bai traha riba nan. E no ta diskriminashon, e no ta desigualdat, e no ta nada di por ei. E ta simplemente kapricho di poko hende ku tin un sentimentu. Anto nan ke pa nos kambia nos prinsipionan pa nan sentimentu. E ta bai. Polis. Ok. Juist, dus nos ta mira hinanan Jennifer, en berdad, con, ja, Pastor Remy den e caso aki tambe a lanta protesta contra henter e asunto aki. Nos ta goza tambe balantia tambe di e dos pastornan aki cu a sali papia contra esaki, mustrando cu ey e coki no ta biblico. Right? Dios no a a a manda pa hasi esaki i esaki ta kontra lei di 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 Dios. Dus e ta un rebeldia e lokual ku tabata den e tempu ei pushando pa bai, pero nos ta mira 27 di juli e a tuma lugá komo e promé matrimonio akinan den e kaso aki. Ke men di nos tin hendenan ku ta para, kinan nos ta mira ei riba Facebook i tambe ki ki ta bai tin. Ok, el a el a tin henter un relato akinan di e kaso aki. Ok, kiko ta pasando tambe a saka un notisia akinan nan splikando, no mi tin un tiki mana grandi akinan. Ok, e ta bisa bo entre entre mei próksimo lo bira posibel pa kasa den misa kristian na Kòrsou sin importá orientashon. dje pareha. Sowieso esaki tin su fight back kuné. Ok, e promé paso tabata ta pa kranshi, right? Sí, sí, mi por komprondé ku papa por tin un tiki peso einan, pero den kon bin papa por tin un peso den iglesia kristian pa implementá esaki? Esei ta mi pregunta. Ok, tiki tiki nos ta mira e ta e ta bai yega einan. Ya. Ya, mi ta spera yori den e next part ku nos tin, nos ta bai kana yega den e e parti ku nos ta hasi komparashon tambe Ku e den e dianan di di Lot tambe kiko a sosodé? Anto e nan ta bai mira kon e ta pusha pa drenta, pasobra den Sodoma e kos tabata tuma lugá. Tabata bisa oke, ta den Sodoma. Pero el a kana yega te na kas di Lot. Anto i den e kier a drenta, den e kas, kas, iglesia, e kier a drenta den iglesia te ora ku e angelnan a sali i a siega Tur e hòmbernan einan i finalmente nan a sali ku Lòt, su kasá, su yu muhénan bai i finalmente nan a destruí e siudat. Anto eigentlik esei ta un antesala, esei ta un kos ku a pasa i finalmente e lo ripití tambe den e último tempu. Ta p'esei e yamada t'ei pa hende por sali, pa hende por repentí, Pa hende por bandoná e e asuntu ei. Dus manera bo a bisa bo, Dios stima e hende, pero e no stima e piká ku e hende ta kometé òf e piká ku ta den dje. Right? Pero ta p'esei e yamada ta ei. Anto, ora nos wak, nos a mira kinan, ah, nos por mir'é, nos por pouse, les'é trankil, bo ta mira kinan e push, e bringamentu aki. Ta kinan nos a mira tambe riba screen. Ok, esaki ta potretnan ku a kohe fe ATK News. Ah, links abou bo ta mira e foi direct m'a kohe e potret. Dus pa bo mira ku no ta nos a saka e potret. No. Ok, pasobra nos no ta ni sikiera aktualmente na Na Kòrsou. Kòrsou, Juist. ja. Ke men nos a kohe potret for di medianan públiko. Ok, anto e ora ei nos ta pone riba screen pa bo mira e actual, e e e cos cu a tuma lugar, te na bou bo ta bisa e ley a pasa y awe e pro e prome pareha di e mesun sexo ta casa na Corsou. Ok, 27 di juli na otra banda entre di Danica Marquez y tambe Melinda Angel, esposa y esposo, pero nos a mira e fight, wak e fight. Pensa a Ok, keda despues di tene na un 30 a ke distansha. bisa, Nos no por eh, comprende wak e kinanan. parti ei, pero nos ta sigui, nos ta sigui Ok, insisti solucion pa di e interno, nos a forma mira ei bou nos tòg skibi pa por kubri mas ambtenanan ku tantu no ke posibel i mas kasa kompleto posibel pa lokual ta tuma parehanan di e lugá akinan mesun awe. Nos sexo. ta Ku mira men tin un diferente fight personahe yega back, fo'i di ora nan mas tempran Jennifer. di Tin meinta, par di e hende otro si pareha tambe ku no bako ta di di outo akuerdo, blanku algun ku tabata parti ambtenar, patras. nos a mira algun pastor E tambe, tambe nan ta a poko, hopi baha tiki, ku ku ta pa papia e tambe kontra di e asuntu, naturalmente bo por pero mira dikon bo riba ta kere nan no ke papia do, pantaya Jennifer? Ki ki ku ki ki ta kaminda kos e anto bo ta tambe pensa ta tuma su ku posishon e hendenan ta aki no ke papia? Wak, bo sa tin un parti ku nos humano ta gusta hasi, nos no ta di akuerdo ku algu, Ya. pero nos no ta bring'é tampoko, pasobra nos ke keda den nos comfort safe zona. Anto, e parti aki tambe mi ta hañ'el un tiki, ya, Bijbel ta bisa, ora Hesus a wak abou, puntra, Ken por traha pa mi? Ken ta mi sirbidó? Ken ta mi instrumento? Nai no a haña un hende. Anto awe mi ta mira pakiko, kiko ta e motibu ku Kristu no a haña un hende. Pasobra hopi di hopi mi ta pensa, nan ke keda den e vriendschappelijkheid, nan ke problema, nan no ke haña nan ku nada, nan no ke ta algu negativo pa hendenan, pasobra ya tòg de dames zijn leuke dames, Nos no ke laga nan sinti nan malu, pero no ta pa laga un persona sinti el e malu, sino nos tin ku para pa e bèrdat. Hesus a yama nos komo pueblonan eskohí. Tin un versíkulo ku ta bisa, Mi pueblo na tòp di e seru ei bo no por skonde bo mes. Unda nos a keda? Unda e nannan, bròder Steven, pa mi bisa eerlijk, Ora bo mira henter e situashon aki, mi mente keda puntra so, unda e pastornan adventista ta? Unda e maestronan ku un tempu a siña nos ku nos tin ku hiba impartí e mensahe pa tur i uni tur? Unda e kandela ei a keda? Dus esei tabata un parti ku tòg mi a Haña hopi yamer ku mi no por a mira niun di e pastornan ku awor ku mi ta grandi ku mi ta pensa ku lo a bai traha pa Cristo, mi no a mira nan ta bringa pa Cristo su palabra na e momento aki. Di manera nos a bisa eigenlijk aki nanan, manera nos a bisa ku bo no por, Sí, manera nos a bisa hoy, bo no por para e asuntu, right? Pero sí eigenlijk bo por prediká e mensahe manera nos a lesa hoy den Ezekiel 18. Si bo por presentá e mensahe, anto e ora ei tin hendenan ku por wòrdu despiertá, tin hendenan ku por sali for di e kondishon, tin hendenan por mira ku hepa bèrdat Esaki ta piká, esaki ta kontra boluntat di Dios. Oke, otronan por yega na repentimentu, kombertimentu. Ken sa ken lo aseptá e yamada di Dios? Dios ta p'esei nos tin ku spièrta. Beibel ta bisa nos, nos ta sali ku e versíkulo ei komo e promé pa hende mira e rason dikon nos ta presentá e tema aki, pa hende por mira ku, hey, podisé no ta tur hende, òf ya, nos sa, no ta tur hende lo kambia, no ta tur hende lo aseptá, pero sí tin hendenan sí. Beibel ta bisa bo, Hesus ta bisa, Mi karnénan lo skucha mi bos. Ke men tin karnénan. Tin hendenan homoseksual ku por ta un karné di Dios, ku lo bai skucha su bos, ku lo permití Kristu transform'é i e ta bandoná e relashon ilísito ei. Ah, tin hende muhénan, den e kaso akí e dosnan ku a kasa, por yega na repentimentu ainda ku e porta di grasia no a sera. Dus den e kuadro ei, nos tin ku sali pa spièrta, nos tin ku sali pa prediká i zona e tròmpèt, pa hende sa ku Hesus ta yamando, Hesus ta terminando su obra den e lugá santísimo, den e santuario selestial, i hende tin e oportunidat awe ainda pa bira for di maldat i bira na Hesus. No ta bèrdat? Dus ta p'esei nos tin ku spièrta Awe riba e tema aki. Laga nos sigui wak kiko mas tin. Nos ta mira Danica riba Morena. pantaya. Laga nos skucha. Bo ta deklará dilanti di e testigunan ya menshoná i dilanti di tur sobrá persona den e sala aki, ku bo ta aseptá Angel Melinda Brigida komo bo esposa, den salú i den malesa, den bon tempu i den mal tempu. Bo ta primintí di kumpli fielmente ku tur loke lei ta manda den estado di matrimonio? Kiko ta bo respuesta? Sí. Boso a tende Dani ta patras ei? Sí! Ok. Angel Melinda Brigida, bo ta deklará dilanti di e testigunan ya menshoná i dilanti di tur sobra persona den e sala aki, ku bo ta aseptá Marques Danica Morena komo bo esposa, den salú i den malesa, den bon tempu i den mal tempu. Bo ta primintí di kumpli fielmente ku tur loke lei ta manda na estado di matrimonio? Kiko ta bo respuesta? Sí. Ok, dus nos ta mira akinan Jennifer ku bo ta aseptá, ok, den e kaso aki nos tin riba pantaya bo ta aseptá Melinda Angel komo bo esposa, despues e ta bolto bai na of ya ta kuminsá na Danica Marquez, anto despues e ta puntra Melinda Angel bo ta apseptá Danica Marquez komo bo esposa? Dus dos be e palabra esposa ta bin dilanti, normalmente bo ta bisa por ehèmpel nos kambia e nòmber di Melinda por ehèmpel a siña Melindo, ok, normalmente E ambtenaar aki ta puntra Melindo, bo ta apseptá Danica komo bo esposa? E hòmber, e muhé ta bisa sí. Anto den e kaso ora e bira n'e muhé, bo ta apseptá Melindo komo bo esposo? E ta bisa sí, pero den e kaso aki tur dos ta esposá. Un fam di ken nan ta bin haña wak pasobra normalmente ora bo kasa ku un hende hòmber brother Steven e esposa dus abo komo hende muhé ta gana ta haña e e fam di e hende hòmber ya awor den e kaso aki ta fam di ken nan ta haña òf den e kaso ku tabata hende hòmber ku hende hòmber tambe ta kua fam di ken bo ta haña e ori dus e koe ta ègt. Sí, esei lo mi tin ku bai double check e, wak kon esei a bai. Pero e punto ta si ku nos a mira ku bo ta apseta ok komo bo esposa, sí, bo ta apseta Melinda komo bo esposa, sí. Ke men dos be e palabra esposa a wòrdu menshoná akinan. Pero nos a mira na rèks, na links dje pantaya ta bisa tres ámtenan, no ta tur. Semper bo tin un remanente, semper bo tin algun ku sí ta para pa loke ta korekto. Nan a bisa tres ámtenar di Kranshi tin opseshon pa kasa hende di e mesun sekso. Ora mi mira e palabra tres, e ta mene signifikante, eh. Pasobra tres, ok, bo tin e mensahe di e tres Tres angel, angelnan, bo tin, bo tin Tata, Yu i Spiritu Santu, Santu, bo tin Hesus a lanta riba e di tres dia. Ok, Jonas tres dia, tres Den anochi barriga de e, e de ballena. tribon. Ok, Ja. dus e tres ta significante de e caso aki. No cu mi ta bisa e tres ei ta e ta e locual cu mi Ja. mencione, pero e e e ta val op. E ta val op, e ta e ta lanta bo curiosidad. Juist. Dicon net tres? Tres, juist. Ja. Den den Sodoma, ora e tabata wordo destrui, ta tres angel a bishita, den e caso aki Abraham, Dus bo ta mira tres ta bin dilanti i nos ta mir'é riba e screen, tres ambtenaar di Kranshi tin opseshon. Dios eigenlijk akinanan, Jennifer, no ta halando nos atenshon? Tres ambtenaar, tres angel, tres mensahe ta spierta eigenlijk kontra, oké, pa adorá Esun ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa, ta adorá kontra e bestia. E di dos ta bisa ku Babilonia ta bai kai. E di tres ta spièrta pa bo no risibí e marka di e bestia, marka di e bestia i su imágen, i pa bo no ador'é, pa bo no risibí di e plaganan òf di e furia di Dios ku ta wòrdu bashá puru di e kòmchi di su rabia. Ke men, di otro palabra, nos ta mirando ku tin hendenan tin opseshon. I den nan right pasobra e no ta bíbliko. Ok? Solushon interno pa ámtenar ku no ke kasa. Pero pero un beki, Jennifer, den e siguiente parti nos lo bai mira ku tin hende sí no por a nenga. Ku tin hendenan otro kaminda, otro pais a risibí jail time, nan haña nan haña bute pa e echo ku nan a ninga di kasa e hendenan aki òf a ninga di hasi kualke kos. Dus, awe tres por ninga, pero mayan djos ke nan no por ninga mas. Awor ken por para ora ku e tempu bira difísil? Nan mir'é? Yes. Aha, ke men di awor aki, lokual. Awor ki mes nan no ta para pa Kristu, kòrda pa e tempu ei. Oke, wak e ta bisa, esaki ta èkstra, number un. E ta bisa kon ta bai protehá komunidat kontra e komportashon homoseksual. Dus awor ta bai bira por fero. Dus awor kiko ta legal, awor ki ta. Mi yunan, bo yunan, nan lo krese mira esaki normal, ku ta het nieuw gewoonte. Juist, e normal nobo. E normal nobo, Juist, ke men bo ta bai mira nan gewoon mesun kos ku kualkier pareha por ta, bo pasa mira nan ta duna otro un brasa, un sunchi, un ko. Dus awor aki nan ta kasá, legalmente kasá, Dus nan por para gewoon den un skina ayanan na Punda, den dia kla, muchanan ta pasa, mira dos hende di mesun sekso, e ta trese un konfushon den mente dje mucha, ok, so e no por komprondé e e kos ku ta kontra naturalesa aki, di mira dos hende, pero wanta, Ja, e dikon? tambe ta krese lanta pensa ku esei tambe ta normal, hè. Korekto, ke Te men. ora e kom achter ku no, mi mi e e mi ta sinti asina aki òf mi ta Juist. asina aki. Pero ya kaba e ak e akshon a wòrdu kometé. Juist, juist. E e e ta bira un bataya den su mente. Ta kinan bo ta mira, e ta bisa bo akinan esaki tambe mi a kue, ah, bo ta mira e kla kla ku ta fo'i telefòn, bo ta mir'é i nan, ah, screenshot, Ok, bateria 83%, nos por mira ahí ariba, 6 ora y 23. Dus, mas saca e screenshot pa bo mira cu hey, tene aki, djasabra awor tin do inspector, inspector Di di polis. muhe polis ta bay casa cu otro na Kranshi, ah, nan tur dos tin yu caba, oh. Ja. Vervelu. Yunan cu lo bay haña duna nan ñetunan. Ja, ke men di Ja. e yu ta bay mira mama cu mama Mama a casa cu un otro muher, dus e ta trece un confusion Den mente di e mucha. Pero brother Steven, podise nan yunan ta grandi kaba, pasobra nan ta mustra señoranan di edat kaba ke men di. Nan yunan lo ta grandi kaba ke men nan tin entendementu aki kaba. E kos ta bai sinta na e ñetunan ku ta bai bini. E ñetu ku nan mente ainda ta limpi, ku no sa hopi, ku ta bai mira esaki komo algu normal. Ya, ya, ya. Anto souiso nan a pidi asistencia, pasobra nan sa cu e cos por crea resistencia, mi nos ta mira abou, ok, pasobra mi wak si si e ta ok, lo e no ta bay crea resistencia, ok, pasobra ta ta hopi hende ta casa he, pa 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 luna hendenan ta casa, nan ta crea un resistencia pasobra ta normal he, ta normal un homber y un muher ta casa, pero den e caso aki si ta un cos abnormal, un cos no normal, ta tuma lugá ta p'esei e por kria resistensia den e kaso aki. Nos ta mira mas di e potrètnan ku nos a haña online, el a wòrdu di share tur kaminda, no ta ama saka e potrèt, haña mañe, tur hende ta hañ'é, ok. Dus aki nan bo ta mira e pareha. Atrobe e no ta un atake kontra e dos personanan akinanan, ok. Ze zien er heel leuke dames uit, ze zien er heel leuk uit. Juist, pero e ta un Sí, un yamada pa bira for di e kondishon. Yes. Right? Akinan nan ta drenta, nan tin nan inspektornan, su hendenan ku sí ta aprobá e kos. Ok, nos ta mira kinan nan sintá, e ámtenar ei sí ta di akuerdo, miéntras tin tres ku no ta di akuerdo. Ok, akinan bo ta mira, akinan nan ta lesando e voto akinanan, dos mantené. Ok. Esei tambe lo tabata straño, lesando un voto matrimonial, di mes e ambtenaar ta bisa, bo señor esposo a dit dat, of bo señor esposa, anto den e geval aki lo e wordo papia di dos hende muhé. Ya, ya, nos ta mira tambe e entre e bistimentu di renchi akinanan, ok, e sakamentu di potret, firmamentu, ate inanan. Ok, dus di e kuadro mester a kambia kos pa esaki por a tuma lugá. Ja. Ok, nos a mira aki na e potret ku su trouwboek den man. Ok, dus esaki a tuma lugá. Right? Ok, e ta e tekenanan, potretnan saká, e buki den su man, ATK Nieuws. Alright, esaki, mi ta suponé e ora esun na links, bo ta mir'é ku e ora ei te ta e Tu dos ta esposa, pero esun na links ta esposa E mas. nomber? No, Of muhé. muhé? Esun Ok. na rechts e ora ei Ei ta tin e e funcion esun. ei den e cuadro ei. So bo ta mira tambe e verschil. Right? Ja. Dus akinan nan ta bahando cu tur eseinan y akinan nan ta baliando den e cuadro aki pa celebra eigenlijk Nan nan matrimonio. juist. E cos ta ya. Di mes na final e ambtenaar lo declara y ta presenta aki Sí. ya e pareha ya Angela of Marques. Juist, Ja. juist, den e cuadro aki. E cuadro ei. Ke men e cos, e cos ta, e cos ta vervelend, nan. Ja. Nos ta mira eigenlijk claramente con e, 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 e pareha aki a marca e pauta, a marca e prome, a habri eigenlijk henter esaki. Un beki nos ta bai un tiki mas aleu prome cu nos clausura e prome seccion aki. Nos lo mira mas di esaki. Pero e pregunta ta bini e ora ey, ken a come prome? Den Genesis, ken a come prome, homber of e muhe? Adam of Eva, ken a come prome? E ta logisch, nos tur sa cu ta Eva. Yes. Ok? Hende muhe. Ja. Ken a sigui, ken tabata e siguiente pa come? Adam. Alright. Dus e ta bisa, pues, e prome matrimonio a tuma lugar entre Muhe. cu muhe. Na Kòrsou. Juist. E siguiente lo ta entre hòmber Hòmber ku ku hòmber. hòmber. Ke men di e muhe ta kana dilanti. Anto, por ta un hende lo por bisa Jennifer, ai, e ko'i, wak, e ko'i ta gewoon un Coincidencia que la bay asina muhe prome despues de hom pero nos ta bay scuche nos ta bay laga e mes papie anto ora bo ta bisa no e hendenan aki no ta gewoon nan ta tira copa loco di laga scuche. Dirty Ferdinandus e naturalmente nos ta tin akinan Mario Kleinmoeder. Mester sosode den bo bida, bo ta logra Kòrsou. Ke mende no depende di politika, no depende, depende di bo mes lucha pa e kos ku bo ta kere den, pasobra nos a kere den e kos aki, anto un dia bo ta logra. Mario Kleinmoedig. Mi bo keda sin puntra bo. Foi 28 aña pasá manera bo a bisa bo ta ku e lucha aki. Mario mes ta bai hasi petishon pa kasa aki na Kranshi? Ah no no sigur. Mas o menos dos luna pasá bo a hasi òf nos a hasi kompromiso na otro mi ku mi pareha anto somewhere aña nos tambe lo hasi. Kon bo a mira e dia djawe? Manera bo a bisa kaba e ta e ta un dia di alegria pa Kòrsou. Mi sa ku no tur hende ta mir'é pero mi ta spera ku den futuro hende lo mir'é asina pasobra mi ta tende hopi palabra kultura, kultura ta inklusivo. E lucha ku nos a hiba 30 aña largu, e komunidat ku mi ta representá tambe ta parti di nos kultura. Dus kultura ta mas ku solamente mayoria, kultura ta mayoria ku minoria ku tur. Anto e prinsipio di un kultura ke ta ke mester ta inklusivo. Ora e ta eksklusivo e kultura lo tin ku kambia. Anto esei ta loke nos ta testiguando awe, ku nos kultura, nos nos sosiedat, nos kultura mes ta kambiando meskos ku nos ta deshasiendo di rasismo, nos ta deshasiendo di seksismo, nos lo tin ku deshasí di homofobia. Anto hopi hende ta bisa, si, pero mi ta aseptá e hende, etsetera. Esei no ta sufisiente. Duna e hende e mesun lugá den bo sosiedat. Mustra e hende ke no mester tin bèrgwensa, ke no mester tin miedu, ke no mester tin e sintimentu ke ta ménos. Esei tur ta representá den e rekonosementu legal ku a bin awe. Anto mi ta spera ku pa mi mes komunidat tambe ainda 90% di hendenan no ta ainda ta den kashi. Pa poko poko nan komprondé ku Kòrsou ta un dushi lugá, anto Kòrsou ta un lugá inklusivo i anto awe nos hasi un paso hopi grandi padilanti. Bo tabata sa ku e pareha lo a bin bin inskribí for e momento ku e veredikto a keda duná? Sí, sí, sí. Nan nan ta tin e kurashi di a hiba e kaso e último tres añanan. Anto ke men di nos nan ta tin e deseo tambe pa di ta e prome, anto nos tur a a sostene esey. Anto nos tur a yuda pa prepara e celebracionnan djawe tambe. Danki, Mario. Danki. Esey pues tabata Mario Kleinmoedig, kende For di 28 aña pasá, manera el a deklará serka nos anteriormente, e tabata felis i kontentu ku awe a yega asina leu ku e lucha keda koroná den sentido ku legalmente parehanan di mesun sekso por kontraé matrimonio. Ok, nos a mira e leur ei, um, Jennifer. Ja. Dus, um, e ta bisa tambe ta kla pa kasa. Nos a mira ke men la tuma lugar promé entre ken? E muhé Hende ke muhé. muhé. Ok. Awor e siguiente paso ta e? Hende homber. Hende homber. Ok, esaki, ora nos wak riba esun aki. Dirty, mi ta weta Esaki manera tambe kos ta. bo kara ta manera será, pero pa tempo ta alegre. No, mi cara no será. Mi ta alegre, hopi contento. E ta algo emocional tambe pa bo experiencia. Anto mi ta bisa tur clase felicidad na e pareha. Anto esnan cu ta sigui tambe, dal bay. Dudley, m'a nota na bo yegada ora bo ta ta tin cu drenta cu eigenlijk tin un lista cu mester registra Na y Boneiru ta si cumasha ora cu cu orguyo bo ta menciona. Ami ku mi kasá. E kos aki bo sta hasiendo na Boneiru anteriormente, no? Sí, nuebe aña pasá riba e mesun fecha djawe. Kon a bai e dia ei? Mesun kos, mesun emoshon. I bo ta bib'é mes kos awe atrobe, anto e ta algu ku mi ta bisa mi no tin nun regret di dje, mi ta hopi felis pasobra m'a dal e stap pasobra nos ker a kasa. Punto. E parti ku ami ta bisa ku nan bin ku yu, ku kiko, prokreashon, ku tur e partinan ei, ki bo ta pensa dje parti? Skucha. Wak, tin yen yu ta nanse ku tatanan ta bira lomba bai ku mamanan no ta kria, anto ami semper m'a bisa tur loke mi por hasi den mi bida pa unu ku tin e nesesidat di amor, kariño i kuido mi ta hasié. Ami a yuda kria hopi mucha ku awe ta hòmber i muhénan importante den komunidat, anto pa mi esei tambe ta parti di prokreashon pasobra tin ta prokreá lubidá. Anto esei so ta procrea. Procrea ta tuma responsabilidad. Danki, Dòkter. Danki. Esei pues. Ok, esei tabata ta un otro kinanan. Dus nos por a mira esei tambe, Jennifer. Ke men di e kos ta bofelu, e kos ta yega na nos porta. Akinan bo ta mira kual tabata e promé eigenlijk same sex marriage tambe na na Hulanda. Akinan nan ta selebrando nan 20. aniversario di World's First Same Sex Marriage. Ok, ke men e kon aki ta verveel ruman, nos ta mira ki nan na Hulanda sowieso tabata e prome. Ok, un land, un tera ku eigen manera di bisa alles kan, alles mag. Mag. Ok, pero Alles sowieso. is toegestaan. Ja, ja, Ja. sowieso e konan ku ta ku ta kumbiní, hè. Ok, aki nan nos por sigui mira e prome tambe, ah, 2001, prome di april, nan a legalisa aki nan Hulanda same sex marriage. I nos ta mira aki nan become the first world country to allow same sex couple to Get wed. married. Ja, Yes. ja, aki nan nos ta mira e dos parehanan, dama, eh, ja, legalization after a 15 year campaign by LGBT activist. Anto nos a mira con ta woki, ratu nan tin ta primi riba e koki. Yes. Ok, pero el a tuma lugá, a teta bai cuantu pare, cuantu homber cu homber, cuantu muhe cu muhe. Ok, nos ta mira akinan. Dus e cosnan ta sumamente serio, nos por mira statistiek akinanan, cuantu pais, ki ora, con, cuantu. Right, dus e ta e ta henter un asuntu. Nos ta mira akinan na Kòrsou tambe, banderanan aki aya, riba brug, aya banda, djaya banda. Oké, dus aki ta bisa, Congratulations fine to all involved, finally, now you can legally say yes I do. Ke men di, awor aki legalmente Jennifer bo por bisa Yes, Sí. I do. Juist. Ke men di yes na piká. Legalmente nos por bisa awor aki. Ke men ya el a wòrdu legalisá. Oké, nos ta mira kinan pastor aki ta kontra Kom henter maar e leef lang. asuntu. Sí. De preekstoel. Ja. Ja. Promé ku mi bai den mi Kinan e ta mensahe, mi splika kier a henter duna un bo asuntu kinan di konseho di polítikonan voto tambe. siman ki ta votashon. Oké. Un tiki bou por bisa nos tin ku Sí? hicié un tiki. Bai bo karchi vota kaba? Ah, bai busk'el, bo tin ku vota. Ok, mi ta bai duna bo un konseho di voto awor aki. Tur partido ku a bisa sí ku nan ta bai, nan ta pro matrimonio di e mesun sekso, no vota pa nan. Esei ta mi konseho di voto. No vota pa nan. Si bo vota pa nan, nan ta bay kambia loke abo ta kere den dje. Amen. Kambia lei di matrimonio ta kambia e promé lei di e buki. Bo sa kiko ta nifiká? Bo mester hopi fresku i tribí pa bo kambia e promé lei di e buki. Kendi, Partido par, Partido man, Partido kem, Partido Komun, Partido Vishon, Partido pen, Demokrat, no vota pa nan. Nan ta wak awor via streaming, nan ta skucha via radio. No vota pa nan pasobra nan a disidí ku nan ke bai kontra di Dios su prinsipio. Anto e koi no tin nada di aber ku nos no ta stima hende. Nos ta stima tur hende. Ah, pero nos ta stima Dios mas ku nos ta stima hende si, ban serio. Ok, dispensá mi, shownan polítiko, ku bosan ta kere ku bosan ta mas sabí ku e Palabra di Dios, forget it, ami no ta vota pa bosnan. Anto mi ta o mi ta pidi mi pueblo i e henter e pueblo kristian no vota pa nun partido ku a para kontra di Dios. No vota pa nun. Pasobra mi debe niun hende fabor, mi debe niun hende fabor, pasobra niun a hasi mi fabor, mi no debe niun hende fabor. Bon, oke, bo tampoko, bosan tampoko, toh? Niun fabor. Nos no tin, si ta mi ruman homber òf mi ruman muhé, menko lo mi a bisa. Lo mi stima nan menko, pero mi ta bisa nan biba, pero ami no ta bai firma pa abo bida e piká ei bira legal. Pasobra mañan ku Dios ke ta lanta un grupo di pidi fil ta bisa, Ey, nos ke un lei pa nos tambe pasobra nos gusta mucha. Mesé ta lanta un lei ta bisa, No, anos ke kasa ku tres hende, kuater hende. Nos ke un lei pasobra nos nos ta atrakadónan. Anto nos ke pa legalisá atrako. Mesé ta bin un ta bisa, Sí, ami ke kasa ku bestia. Mi ke pa legalisá. Ay kita ki porkeria ki unda nos ta bezig kuné? Mi ta papia di hende ta porkeria. Mi ta papia kiko si ta porkeria ku nan ta. Ki nos ta bezig kuné? Ken si nos abi porta pa un, nos no abi porta pa tur. Lei pa un, lei pa tur, toh? Kada hende segun nan smak. Makina bo. Juist. Imagina bo werk. Men, lokual Pastor Remy ta bisa kinanan ta kompletamente korekto. Sí, pasobra awor ta e ta e esnan di mesun sekso, wean djos ke ta pedofil, ku eigenlijk ta pasando kaba, ta luchando tambe kaba pa pasa. Ok, mi ta bisa ki ratu, un hende ke kasa ku dos, tres hende, tambe tin kaminda ta primi p'e koi pasa kaba. Ke men tur esakinan ta konan wak ta e matrimonio, manera Remy a bisa hoy, e promé lei, e promé parti eigenlijk ya hende ta wòrdu òf hende ke anulá òf manera Beibel bisa den Daniel shete 25 ku e sistema aki a bin pa kambia tempu i lei. I nos ta mira eigenlijk kua ta e iglesia ku su mayoria e kurason mes eigenlijk ya ta lucha of ta den e asuntu di gay aki. Yes. Ya, nos a mira de Vaticano, nos a mira Roma, nos a mira Said Flores tambe a papia di dje, ok? Aki na Remy no ta mencion'é, pero si ta asina e ta. Nos ta mir'é, ok? Pero esaki mi ta gosa mes mes ora ku Remy a bisa esaki. Skuch'é bon. Ora hende ta inmoral, bo ta kere kiko nan por para otro p'e. E e echo ku bo ta bisa esei ta demostrá kon inmoral bo ta. Pasobra bo no tin kunes ku esun ku a krea tera i shelu laman ku tur kos den dje. Pero un dia, shon polítiko, e ta bin reken af ku bo. Meskos si ami hasi malu, e ta bin reken af ku mi tambe. Juist. Ke men di, laga nos tur wara nos kurpa. Juist. Bo ta tene ki revisa, dus nan no tin kunes ku esun ku a traha shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Anto esei ta zona mi Revelashon 14, 7. Yes. Ke men di sin ku el a bai pa prediká e mensahe tres angel. El a kuminsá predik'é. Anto Juist. sin ta un pastor adventista. Ja, ja, ja. Esei tambe tin aden. Juist. Ke men eigenlijk E, e, pasobra bo ta mira e mensahe dje promé aña ta hiba bo bek kreashon. Kon Dios a krea? Ki El a krea? El a krea hòmber i muhé. Ta un rebeldia kontra Dios su kreashon, un rebeldia kontra naturalesa, un rebeldia kontra e forma ku Dios a krea. Dus bo ta bisando di otro palabra, Dios su kreashon no ta bon. Pasobra ami ta sinti ku mi ta sinti algu pa un hende di kontra naturalesa eigenlijk, ku mi e mesun sekso, dus mi por dal bai. Dios un traha mi bon. Dios un traha mi bon. Dios a faya mi na kaminda. El a faya pasobra komportá mi ta sinti un ko pa un hende men ko ku mi i no pa e sekso opuesto. Dus nos ta mira kinanan riba pantaya un kantidat, akinan nos por mira e e partidonan, esnan ku tabata pro, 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 esnan ku tabata kontra i mes pro den sierto otro areanan, ok, pero nos ta mira kinan PNP, ok, pen, Vision Komun Demokrat, tur tabata pro, partido kem pro, Dus bo ta mira te kon e influensia aki ta den tur e areanan. Entonces ta bisa bo, te nos a lese awoi ku e nan no ta respetá esun ku a adorá shelu, òf esun ku a krea, sorry, shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Ke men di awe den e promé sekshon aki, alright, nos a kana yega te akinan, nos tin hopi mas pa cover, pero nos a kana yega te akinan pa nos mira den e promé sekshon aki Televidente, den bo programa Bista Profétiko, kon bo mira henter e problema aki ta play out, sea bo ke òf bo no ke, e ta tuma lugá rònt di bo, e ta afektá bo sin bo, si bo por tabata bisa, mi no ta interesá den e koi la, e koi biba su bida, ami ta aki, nan ta aya, nan asuntu ki nan hasi, pero awe no, Beibel ta mustra nos ku ta profesia ta tumando lugá den nos bista. Gloria na Dios. Juist, ta p'esei nos di bista profétiko ke habri hende su bista riba e profesianan ku ta tuma lugá den den nos bista. Anto nos a mir'é, e dianan ke yu ta ke yu di hende ta bai bin ta mesun kos ke dianan di Lòt, ta mesun kos ke dianan di Noé. I nos ta mira esaki ta tuma lugá Den nos bista, legalmente 27 di juli e promé pareha di mesun sekso ta kasa aya na Kranshi, na Kòrsou, un lugá kaminda mi mes a kasa, a, entre ami i mi esposa, ok, i finalmente n'e mesun stul ei, e mesun mesa ei, ta bin kasa dos hende. di mesun sekso. I nos ta mira unda nos ta awe den profesia bíbliko. Di un banda nos por gloria bisa Dios, Señor, danki bo binida ta seka, pero di otro banda nos kurason ta hasi doló pasobra tin hendenan ku si nan no apseptá e yamada na arepentimentu, kombertimentu, nan lo no heredá, segun Skritura, e e reino di shelu. Ke men nos ta bay yeg'é despues. Personanan, personanan serka di bo ku bo stima. Juist, juist. Anto ku ya nan nan ta bay pèrdí pasobra nan ta birando di nan kamindanan. Anto. Juist, juist. I no hende no a bisa ku e kos ta fásil. No. Si nos ta bisa ku e kos ta posibel. Juist, pasobra Filipense kuater diestres ta bisa bo tambe, Tur kos mi por Den Cristo kende ta duna mi fortalesa. Juist, ke men si mi ta luchando ku e piká di homoseksualismo òf lesbianismo òf kualke otro piká, atrako, kiko, tòrnu, bolbe, prostitushon, esaki esaya, tur tin solushon. Na unda? Den Cristo Hesus. P'esei Hesus a bisa, Loke ta imposibel pa hende ta posibel pa Dios, i tur kos ta posibel pa esun ku ta kere. Right? Bijvoorbeeld e adicto na cocaïna cu a rehabilita su mes, esun na base cu a rehabilita su mes, e prostituta cu tabata biba un bida sin mester di sexo, esun am cu tabata ta, laga nos bisa, adicto na sexo por a rehabilita su mes. Si cosnan fuerte asina aki, mi rumannan stima awe nochi, cosnan fuerte asina aki Dios a cura Laba i limpia for di un persona e por hasié pa bo tambe awe. E úniko kos ku bo tin mester ta di kere, arepentí i kombertí bo mes. Amen, amen. Asina, dus asina nos a yega na un parti di e tema, e tema di Leeuwverklaring, tin hopi kos mas di mustra, hopi kos mas di tackle, nos tin bai kue, nos tin otro personanan ku a sali speak out Papia riba e asuntu aki, nos tin otro ko, ke men nos tin, nos tin hopi tela mas pa korta. Pa korta. Juist, nos no a kaba. Hopi ko mas tin. Stay tuned pa e part dos di e tema aki. Dus bo no por keda sin wak. Esaki ta djis e introdukshon di henter e tema i spera riba e sobrá e ta na kaminda. Nos tin otro rumannan tambe for di Kòrsou tambe, nos tin otronan ku ta ku ta biniendo tambe. Pa asina nos por huntu touch e parti aki i nos tin rumannan tambe na Kòrsou kaminda nos lo bai graba tambe pa asina e skucha nan parti, punto di bista. Nos tin otro rumannan ku diferente ministerionan tambe ku lo bai join pa papia riba e asuntu pa nos por wak den nan pensamentu tambe kon nan ta mira henter e asuntu aki den e bril, ok, di profesia. Den e e bril di bíbliko pa nos wak kiko Beibel ta bisa nos en kuantu di esaki. Alright? Dus asina ta nos yega na final di e promé sekshon. Stay tuned pa e siguiente. Juist. Ke bende e ta bai bin. Ta bai bin. Ok. Mi kier a gradisí tur nos oyentenan i nos viewersnan rònt parti mundu ku por a presensiá e promé parti di e programa Bista Bista Profétiko. Pordona mi. Si rumannan tin preguntanan, bou di e link, bou di e video aki, bo por skibi bo preguntanan i asina nos por behandel e den e temanan ku nos lo bai ta grabando pa rumannan. Mi ta spera ku e tabata na agrado di kada un persona ku a wak nos. Ya, Steven, esaki tabata ta nos komienso e programashon Bista Profétiko di ATS Ministry aki na Hulanda. Yes. Ok, dus ya, nos a yega na final. Laga nos klausura e ora ei ku un palabra di orashon. Nos baha nos kabes. Tata Santu, nos ta yama bo danki, Tata, pa por a guia nos durante henter e programa aki, Señor. Laga ku esaki por toka. Laga esaki por kai den e kurasonnan komo un simia plantá den un bon tera. Pa asina, Señor, e hende por mira Bo amor, Bo yamada i no mira komo si fuera ta kontra nan Bo ta, Señor. Ku e mensahe ta manera kontra, pero sino mas bien ta un mensahe di amor, un mensahe, un yamada kaminda Bo ta stima e hende i Bo ke pa e hende yega na arepentimentu. Manera bo ta bisa den dos Pedro capítulo tres versículo nuebe, Bo stima e hende i bo ke pa e hende yega na arrepentimento. Bo tin e pasenshi, o Tata, pasenshi pa ku nos kada un, no simplemente nan so, pero kada un di nos. Bo ke pa nos yega na repetimentu, kombertimentu, pa bo por sera e porta di grasia i pa bo por bin buska nos pa por ta huntu ku bo pa semper i semper. Danki, o Tata, nos ta gradisí bo pa esaki, den e nòmber di bo Yu stimá Kristu Hesus. Amen. Amen i amen. Amen. Chawito, te na un otro okashon. Ku Dios su Su poder. poder. Bye bye. Bye bye. Bista Profétiko. Bista Profétiko ta presentá pa abo e profesianan di último tempu ku abo i ami mester sa di dje. Ta p'esei, den e bo programa Bista Profétiko, nos lo bai di detayes pa detayes pa asina duna bo un konsepto kla di e profesianan di último tempu den e buki di Daniel i Revelashon i e demas profesianan manera Zakarías, Nehemías i otro bukinan den Beibel profétiko. Pero nos lo kompará nan ku e tempu aktual ku nos ta biba aden, i nos lo bai ku bo den historia, bin ku bo den presente i mustra bo kon kla Skritura ta amplia pa nos e tempu di kual nos ta biba aden. P'esei Dios a bisa, Bendishoná ta esnan ku ta lesa i paga atenshon na e kosnan ku ta pará skibí den e bukinan di profesia. P'esei awe, Abo televidente tambe mester ta parti di e programa aki Bista Profétiko tur djasabra live riba bo Facebook i tambe riba YouTube. P'esei no keda sin subscribe, no keda sin like i no keda sin share ku esnan ku bo konosé pa nan tambe haña un bista amplio i kla en kuanto di e tempu ku nos ta biba den. Bista Profétiko.